ubu ni saa moya n'igice z'ijoro i Nairobi, ni saa 12 n'igice z'umugoroba mu Burundi no mu Rwanda. Muri kumwe na Latifa Mutesi. Mwiriwe neza abakunzi ba BBC Gahuza Miryango, mbaye ikaze mu makuru yo kuri uyu wa gatanu tariki ya 6 kwezi kwa gatatu mwaka wa 2026. Zimwe mu ngingo z'ingenzi amakuru yacagiye kwibandaho kuri uyu mugoroba. Mu Burundi abana bari gutaha bava Tanzania uyu mwaka w'amashuri wababereye imfabusa. Ese byatewe n'iki? Wabonye nyene ivyigwa bige no mu Burundi bidasa n'ivyo biga mu nkambi, baciye rero nyene uwo mutoyi bamwankira tuzomujana mu kw'icenda. Naho mu Rwanda gahunda yo gwifungura abana ku ishuri nimwe mu yatumye abana bari barateye amashuri bayagarukamo. Yadufashije kugarura abana 439 bavuye mu buzima bwo mu muhanda, bakaba bahabwa ifunguro buri munsi ku manywa na nimugoroba. Mu yandi makuru, mu mikino y'ikipe ya Tottenham mu kaga ko kumanuka mu cyiciro cya kabiri, naho imikino y'igikombe cya Afrika y'abagore yigijwe inyuma. Ayo n'ayandi makuru menshi ntabacike. Ndi Yves Bucyana. Ayo makuru hagarariwe na Anne Marie niwe mwiza. Mbere yo gutangira amakuru twabateguriye ku buryo burambuye, Gerdas yaduteguriye amakuru agezweho hirya no hino. Israel na Leta Zunze Ubumwe za Amerika zabandanije ibitero bikomeye kuri Iran mu gihe umugwa mukuru w'igihugu Tehran wacegeshwe no guturika. Igisirikare ca Israel catangaje ko catanguye ikigabane gishasha c'intambara, aho ubu gitumbereza ibitero ahanini kuvyo cise ibikorwa remezo n'inyubako vy'ubutegetsi bwa Iran. Ico gisirikare casavye abanyagihugu baba mu gisagara c'ubudandaji ca Qom mu bumanuko bwa Tehran kuhava vuba bwango kubera gitekanya kuhatumbereza ibitero. Ishirahamwe ritabara imbabare muri Iran Croissant Rouge rivuga ko abantu barenga ibihumbi bamaze guhitanwa n'ibitero vya Amerika na Israel vyatanguye ku munsi wa gatandatu. Hagati aho perezida wa Iran Masoud Pezeshkian avuga ko ibihugu bimwe vyatanguye ibikorwa vy'ubuhuza kuri iyi ntambara, ariko ntiyatomoye ivyo ari vyo. Mu butumwa yacishije ku mbuga ngurukana bumenyi, yashimangiye ko abanya Iran biyemeje amahoro arama, ariko ko atagukekeranya bafise mu kurwanira icubahiro n'ubwigenge bw'igihugu cabo. Kubwiwe ubu ngo hakwiye kurabwa abasuzuguye abanya Iran mu kubandanya iyi ntambara. Perezida Pezeshkian yavuze aya majambo mu gihe ibihugu bibanyi vya Iran vy'Abarabu biriko birasuzuma inyishu yavyo ku bitero vya misile Iran imaze imisi irabisha ku bigo vya gisirikare vya Amerika n'ibikorwa remezo biri muri ivyo bihugu. Perezida wa Amerika Donald Trump we mu kanya gaheze yavuze ko atamasezerano na Iran azohaba uretse kumanika amaboko kwa Iran. Iyi ni BBC. Tukiri ku ntambara yo mu burasado bwa hagati, umutegetsi wo muri ONU akorera muri Libani yavuze ko abantu baba ibihumbi 100 muri iki gihugu bamaze guta izabo, kandi ko ibitigiri by'abahunga bigiye kongerekana ku murindi munini. Ibi abivuze mu gihe Israel yongereje ibitero kuri Libani vyatikije ibitari bike mu manuko bwa Beirut, aho irondera abagwanyi b'umuhari Hezbollah ushigikiwe na Irani. Ingwano zikomeye ziriko zihuza Israel n'uwo muhari zateye umutima uhagaze. Komisari mukuru ajejwe ivy'akazi na muntu muri ONU Volker Turk aho yazigarutse ko mu higaniro yatanze kuri uwa gatanu. I'm extremely concerned and worried about the latest development. Mfite impungenge nyinshi n'umutima uhagaze kubera ibiri kuba muri iyi minsi biterwa n'ibitero bya Hezbollah kuri Israeli ndetse n'ibitero bikomeye byo kwihorera bya Israel. Kimwe n'amabwiriza yo kwimura abantu yatumye abantu ibihumbi 100 bava mu ngo zabo. Ndahamagarira ko intambara zihita zihagarara ko kanya. Igisata kijejwe imigenderanire muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika gejeje kumenyesha ko kizofatira ibihano vyo kudaha visa bamwe mu bategetsi bakuru b'u Rwanda ku mvo zo gukongereza intambara mu buseruko bwa Kongo. Itangazo ryasohowe n'ico gisata rivuga ko mu kubandanya gushikira M23 no kurenga ku masezerano y'amahoro ya Washington, abo bantu baba bariko baratera intureka kandi babangamira amahoro y'akarere kose k'ibiyaga binini. Iryo tangazo ntirivuga abazofatirirwa ivyo bihano abari bo. Amerika iheruka gufatira ibihano igisirikare c'u Rwanda na bamwe mu basirikare bakuru baco. Latifa. Urakoze Gerdas. Dutangiye n'aya makuru twabateguriye ku buryo burambuye. Abanyekongo bari mu nkambi y'impunzi ya Busuma mu Burundi barasaba ko basubizwa iwabo kuko ngo mu duce tumwe na tumwe baturutsemo habonetse agahenge. Ibi babivuze kuri uyu wa gatanu mu gihe bari basuwe n'umuyobozi w'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS ku rwego rwa Afrika. Ni inkuru twateguriwe na Patrick Waso.
mu kugendera impunzi z'abakongomani ziri Busuma muri zone Kayongozi. Mohamed Yakub yatanguriye muri rimwe mu mavuriro izo mpunzi zivurizamwo. Nkuko avyivugira ngo yaje aho Ibusuma kwirabira uko izo mpunzi zibayeho nuko zikurikiranwa kubijanye n'amagara yabo. Ni mu gihe muri iyo nkambi y'impunzi haranzwe n'indwara zitandukanye harimwo agasama na kolera zahitanye abatari bake mu misi ya mbere. Mohamed Yakub Janabi yaremesheje izo mpunzi ariko avuga ko umuti nyamukuru w'ingorane barimwo ari amahoro. Mimi nilichokiona hapa ni sisi wadau na serikali zetu. Je, ico nabonye ngaha twebwe abafatanyabikorwa na leta zacu turatahura ko imfashanyo yobandanya gutangwa, ariko imfashanyo isumba izindi zose n'amahoro, kuko ntushobora kugumiza abantu ngaha igihe kirekire. Kubwanje igikuru nuko turonka amahoro kugira tuve muri izi ngorane. Nashimiye cyane umushikiranganje kubera izi mfashanyo dutanga ngaha bazishize mu bikorwa bwite by'ubushikiranganje. Umuti usumba yindi yose n'amahoro. Dawa muhimu kuliko zote ni amani. Naho atakanya izo mpunzi zahawe kugira ngo baganire n'uwo mushitsi ngo bari bafise vyinshi ku mutima zari kumubwira. Tunamshukuru kwanza kwa kukuja kutembelea. Ubwa mbere turamushimiye ko yaje kutugenderera. Kuba tumubonye turakengurutse cyane. Adusabire rero dusubire muhira kubera twarumvise ko mu bice bimwe amahoro yagarutse. Nubwo mu bindi amahoro ataragaruka. Kidogo na ingine fasi atakuwa na amani. Siwezi rudia Kongo. Juu nikirudia Kongo sinshobora gusubira muri Kongo kuko nsubiyeyo noba nsa n'uwijanye mu kinogo c'umuriro. Nico gituma mvuga ko nongaha mu Burundi ndi ahibusuma numva ata mahoro mfise. Nsaba abijejwe ko bonjana kure y'u Burundi. Niende andeoro ata ya Burundi. Neza mwambia atupeleke kwetu Kongo. Dusaba ko yadusubiza muri Kongo. Aha turi tumerewe nabi. Turara hanze, nta byo kurya, imvura iraturembeje. Nta kuntu tumeze rwose. Ntidufite n'ibyo turyamaho. Twasaba ko badusubiza iwacu, tugataha tukajya kwicara iwacu. Umushikiranganje w'amagara y'abantu yaraherekeje uwo arongoye OMS ku mugabane wa Afrika aremeza ko ubu ivyo kuvura izo mpunzi vyatunganijwe neza gusumba mu misi ya mbere kandi ko abakeneye ubuvuzi burenze ubwo mu nkambi babarungika mu bitaro bikuru biri mu Ruyigi na Kibuye mu ntara ya Gitega. Nuko mubizi bagishika hari kiza ca kolera ariko twarakoze uko dushobora kose kuko binjiye mu Gatumba barafashwe turabakurikira ngaha turubaka ibitaro bya kolera aho twabakiriye turagerageza gukora rwose turazimya uwo muriro utarakwira ikambi yose. Hanyuma gushika ubu abo turungika ahandi nababa baremvye bakeneye muganga mukuru aho naho sikure baca baja mu Ruyigi kandi batwagwa na ambulance. Twarazanye ambulance yo gusahiriza isanzwe ihari yo muri district na ACR, ni kuvuga abagwayi ntibatama nta kibazo kihari kuri rose. Inkambi ya Busuma niyo nkambi nini iri mu Burundi. Irimwo impunzi z'abakongomani barenga ibihumbi 65. Irimwo abahunze mu kwezi kwa 12 mu mwaka uheze igihe umwari wa M23 ugwanya leta ya Kongo winjira ukanifatira igisagara ca Uvira imbere kukivamwo haheze imisi. Mu nkambi ya Busuma muri komine Ruyigi mu ntara ya Buhumuza, Patrick Waso. Mu Rwanda ubwo hizizwaga ku nshuro ya 11 umunsi nyafurika wahariwe gahunda yo kugaburira abana ku mashuri, inzego z'uburezi zavuze ko iyi gahunda yatumye abari baravuye mu ishuri barigarukamo. Ku rundi ruhande ariko umusanzu utangwa n'ababyeyi ngo uracyari muto cyane. Ni inkuru twateguriye na Jean Claude Mwambutsa. Uwimana Marita ni umubyeyi wo mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo, afite abana batatu bose bafata ifunguro rya kumanywa ku ishuri. Avuga ko iyi gahunda yatumye abana be biga babyishimiye kandi ngo n'amanota batahana arushaho kuba meza. Umwana asigaye ajya ku ishuri akarya, urabona ko abana bishimye. Ubona no gukurikira amasomo. Iyo umwana yariye ku ishuri ntagahangayika, akurikira amasomo y'ikigoroba nta kibazo afite cy'inzara. Bijya ubwo se wahashye saa sita ukabara amafaranga umwana arya buri munsi usanga ari gutanga menshi, ariko kumbwira ngo ngurabura amafaranga 900 n'ibiceri birengaho ntago bibaho. Ni imyumvire
ni ukudashyiramo ubushake. Urwunge rw'amashuri rwa Muko mu karere ka Rusizi rurimo abanyeshuri basaga 800 rufatwa nka kimwe mu bigo byahize ibindi mu kwitabira gahunda yo kugaburira abana ku ishuri. Ku rwego rw'igihugu iki kigo nacyo cyakiriye uyu munsi Nyafurika wahariwe iyi gahunda yo kugaburira abana ku ishuri. Ni ishuri rishimirwa ko ryashoboye guteza imbere ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi byo kunganira umusanzu utangwa n'ababyeyi, dore ko amafaranga 1000 umubyeyi asabwa kwishyurira umwana ku gihembwe ndetse n'inkunga ya leta bisa n'ibidahagije mu kubonera umwana ifunguro rimuhagije. Padiri Emmanuel Uwingabire niwe muyobozi w'iri shuri. Gahunda y'ubuhinzi yunganirwa n'ubworozi bw'amatungo amagufi n'amaremare. Dufite inkoko z'inyama, dufite n'inka, izo nka ziduha ifumbire zikaduha n'amata duha abana. Iyi gahunda ya school feeding yadufashije kugarura abana 439 bavuye mu buzima bwo mu muhanda, bakaba bahabwa ifunguro buri munsi ku manywa na nimugoroba. Ku rugero abana bavuye mu muhanda badashobora gusubirayo na rimwe, ubuzima bukaba bwarabaye ishuri n'ishuri rikaba ubuzima kuri bo. Umunsi Nyafurika wahariwe gahunda yo kugaburira abana ku ishuri uje mu gihe ahatari hake hanengwa ingano ndetse n'ubwiza budahagije bw'amafunguro ahabwa abana ku ishuri. Amashuri avuga ko umusanzu w'ababyeyi ari muto cyane, kandi hakaba n'ababyeyi bavuga ko badashobora kubona n'uwo bivuga ko udahagije. Mu bigo bifite imirima yo guhinga nk'iki cya Muko muri Rusizi, umubyeyi udafite ubushobozi bw'amafaranga ashobora kwemererwa gukora imirimo y'ubuhinzi nk'ingurane y'umusanzu yagombaga gutanga. Gahunda yo gutanga ifunguro rya kumanywa ku mashuri yatangiye mu gihugu cyose mu mwaka wa 2019. Nyuma y'itangira ryayo abatari bake bari barataye amashuri bayagarutsemo, ndetse n'abasibaga amasomo bya hato na hato bakaba baragabanutse. Muri rusange iyi gahunda yo kugaburira abana ku manywa igera ku basaga kuri 4 miliyoni mu gihugu cyose nk'uko byemezwa na Minisiteri y'Uburezi. Jean Claude Mwambutsa, BBC Gahuza Miryango, i Kigali. Jean Claude Mwambutsa arakoze cyane, kadufata akaruhuko gato turagaruka mu kanya. Dukomereje mu Burundi, umwaka w'amashuri ushobora kuba imfabusa ku bana barimo guhunguka bava muri Tanzania kubera ko basanga igice cya kabiri cy'umwaka w'amashuri kigeze hagati, hakaba n'abasanga urugero bariho rudahuye n'urwa bagenzi babo bari basanzwe bigira mu Burundi. Kuva uyu mwaka watangira hamaze gutahuka abarenga 40,000 n'abasigaye n'ibihumbi hafi 90. Ni nkuru twateguriwe na Prime Ndikumagenge. Maria Higiraneza yahungukanye abana batatu bari basanzwe bari mu ishure iyo bari mu ikambi ya Nduta muri Tanzania, aho yashikiye ku mutumba wa Muka muri commune Gisagara yo muri province ya Buhumuza. Abo bana bashitse baja ku ishure, ariko ngo hari utakiriwe, abandi basanga ivyigwa biratandukanye n'ivyo bahora biga. Kandi bivanye n'ukuntu ivyigwa twabonye nyene ivyigwa bige no mu Burundi bidasa n'ivyo biga mu nkambi. Baciye rero nyine uwo mutoyi bamwankira tuzamujana mu kw'icenda. Baratweretse ibitabo twabonye bidasa, niho abana bavuye mu nkambi abarimu batubwiye ko usanga bihungabana mu bwenge bivanye n'uko bariko bariga hariya atariko bigina. Imisi ya mbere tuza kubagora cyane. Imisi ya mbere nyine birabagora cyane, birabagora kuko nk'uwo twazananye bacamusubiza mu ntuza ya mu wa gatanu, yari mu wa gatandatu. Bivanye n'ibyo bari bamuhaye mu ntuza mu ishuri bikamunanira, baca rero baramusubiza inyuma ngo barabe yuko yobishobora, kandi nk'ababyeyi twarabitahuye. Uretse ivyo no kuronka ikibanza bishobora kutoroha, kuko kuri uwo mutumba wa Muka ngo hari umurengera w'abana mu mashure n'ubukene bw'abigisha. François Uwimana niwe mukuru w'uwo mutumba. Urumva nk'uko abantu bagwirirana baza ari benshi ngaha, turafise ikibazo kijanye n'abanyeshuri kwiga. Ego nivyo turafise amashuri ahantu habiri, mugabana n'ubu gushika ubu bamwe bicara hasi abandi bakaraho bicara, na cane cane n'abigisha turabakenye kuko usanga umwigisha abana bayigisha baramurengeye. Nta bihari ofise mugabo iyo ngendeye ku mashuri kuko nk'ubishuri raheruka kuguruka turiko turarisanura, abana bari benshi cane bicaye no hasi bicaye.
mu makambi ya Nduta na Nyarugusu muri Tanzania iyabo barundi bahunguka bava ubu amashuri yarahagaze kuva umwaka utanguye. Abanyeshuri batashe mu Burundi rero basanga bari nyuma ugereranije n'abandi kuko bo umwaka ugumubandanya. Umunyamabanga mukuru wa Loni yatangaje n'umwanya yayoboye MONUSCO yisimbura Bintu Keita wari umaze imyaka 3 ku buyobozi bw'ubwo butumwa. Iyi ntumwa ije mu gihe imirwano ikomeje gukara mu burasirazuba bwa Kongo ndetse n'igihe MONUSCO irimo kugabanya ingabo zayo. Ibindi kuri iyi nkuru na Yvette Kabatesi. Umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye Antonio Guterres yarayatangaje umunyamerika James Swan nk'intumwa ye yihariye nshya iyoboye MONUSCO ubutumwa bwa Loni bubungabunga umutekano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Swan asimbuye Bintu Keita umunyagineyakazi wari wagiye kuri uyu mwanya mu 2021. Guterres yamushimiye mu kazi k'ingenzi yakoze mu gihe cyari gicantege mu burasirazuba bwa Kongo aho ibikorwa bya MONUSCO byagabanutse mu buryo bugaragara. Hinduka rije mu gihe ingabo za leta ya Kongo zikomeje imirwano ikaze n'inyeshyamba za M23 mu gihe n'ubutumwa bw'amahoro bwa Loni bukomeje gahunda yo kugenda busezera mu bihugu buhoro buhoro. Oni ivuga ko James Swan ari umudiplomate w'inarabibonye umaze imyaka myinshi akorera muri Afrika ahura n'ibibazo bya politike n'umutekano bikomeye. Uretse icyongereza kavukire, Swan anavuga neza igifaransa, ururimi rukomeye cyane mu kazi ka Loni muri Kongo. Kuva mu kwezi kwa gatatu 2025 Swan yari intumwa yihariye ya Loni muri Somalia ndetse anayobora ubutumwa bwa Loni muri icyo gihugu, umwanya yanigeze gufata mu buryo bw'agateganyo mu 2024. Mu kazi ke ka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Swan yamazemo imyaka 32 harimo n'igihe yari amaze muri Kongo nka ambasaderi kuva mu 2013 kugeza mu 2016 n'uwungirije ambasaderi kuva mu 2001 kugeza mu 2004. Afite n'impamyabumenyi zitandukanye mu bya diplomasi n'umutekano yakuye muri kaminuza za Georgetown, John Hopkins ndetse na National War College. James Swan abaye intumwa yihariye ya 10 iyoboye ubutumwa bwa Loni muri Kongo kuva Monique yoherejwe bwa mbere mu 1999 aho yaje guhinduka MONUSCO mu 2010. Mugenzi wacu Yvette Kabatesi arakoze cyane. Juventine turakwakiriye muri studio za BBC Gahuza Miryango abadukurikira baravuga iki ku mbuga nkoranyambaga. Reka duhere no kuri iyo nkuru. Yvette yavuga ko ubu MONUSCO muri Kongo yabonye umuyobozi mushya witwa Subukine. Yanditse ati ubutare bwa Kongo no kubugabagabana mpaka, naho Sakiri we yanditse ati ibintu byashyushye. Iyindi nkuru abadukurikira batanze ibitekerezo nivuga ko Amerika yavuze ko ibitero byayo muri Iran biziyongera cyane mu gihe Israel yakomeza ibitero i Beirut na Tehran. Witwa John yagize ati akazi keza rwose ariko nuko bihitana batazi umupango wa gakino. Naho witwa Billy yanditse ati baraneshejwe nibemere ukuri kuratsinda, Iran ntitsindwa iri mu biganza by'uhoraho. Latifa ndi nkora abadukurikira batanze ibitekerezo nivuga ko President Donald Trump yavuze ko nta masezerano ahari hamwe na Iran. Witwa Arine yanditse ati ibi birumvikana, Iran ni yamanike hakiri kare bataraba kubita ahababaza. Witwa Olivier yanditse ati ari gushaka ko Israel bakomeza kuyisenyera. Nawe wadusangiza rero ibitekerezo we uri ahantu hatandukanye uciye ku mbuga zacu nkoranyambaga. Urakoze cyane Juventine. Urakoze. Tugeze ku isaha y'isa 12:48 mu Rwanda no mu Burundi. N'umwanya wo kumva amakuru y'imikino twateguye na Yves Bucyana. Mwireho mwese abateze amatwi BBC amakuru y'imikino nyahereye mu Rwanda. Shampiyona y'umupira w'amaguru irakomeza mu mpera z'iki cyumweru. Ku munsi w'ejo imikino ikomeye ni Bugesera izakina na Kiyovu Sport mu gihe Marine izakira APR kuri Stade Umuganda. Mbere y'umukino uzahuza Etincelle na Rayon Sport ni shampiyona Al Hilal iyoboye n'amanota 45 ikurikiwe na APR FC n'amanota 42. Mu Burundi imikino ikomeye izaba ku cyumweru. Rukinzo ikina na Message, ariko umukino ukomeye kurenza iyindi yose ni Aigle Noir ikina na Flambeau. Aigle Noir ni ya mbere ku rutonde rw'agateganyo n'amanota 59 mu gihe Flambeau ari ya kabiri n'amanota 46.
muri Afurika irushanwa ry'igikombe cy'Afurika cy'abagore cyo mu mwaka wa 2026 AFCON ryasubitswe habura iminsi 12 gusa ngo rikinirwe mu gihugu cya Maroc. Mpuzamahanga y'umupira w'amaguru muri Afurika CAF mu itangazo yasohoye kuri uyu wa kane yavuze ko yigije imbere amatariki y'irushanwa kubera impamvu zitunguranye. Iri rushanwa ryagombaga no gutanga itike yo kwerekeza mu gikombe cy'isi cy'abagore cya 2027 muri Brazil ryari riteganyijwe kuva ku itariki 17 z'ukwezi kwa gatatu kugeza ku itariki 3 z'ukwezi kwa kane. Maroc yari kwakirira irushanwa ku nshuro ya gatatu yikurikiranyije, ariko amakuru yavugaga ko hashobora guhindurwa igihugu cyakira aya marushanwa. Ibivugwa ku bushake buke bwa Maroc bwo kwakirira irushanwa byiyongereye nyuma y'imvururu zagaragaye ku mukino wa nyuma w'igikombe cya Afurika cy'abagabo AFCON 2025 aho Maroc yatsinzwe na Senegal igitego kimwe ku busa mu mukino w'ishiraniro. CAF yavuze ko icyemezo cyo gusubika iri rushanwa cyafashwe kugira ngo hashyirweho uburyo bwatuma iri rushanwa rikomeye ry'abagore rigenda neza. Ntiyigeze itangaza igihugu gishya kizakira iri rushanwa ndetse n'amatariki rishobora kuberaho. Ivuga gusa ko imyiteguro y'irushanwa ikomeje. Tombora y'uburyo amakipe 16 agabanyije mu matsinda yari yarakozwe ku itariki 15 z'ukwezi kwa mbere, ariko CAF ntiyabashije gusohora ingengabihe yuzuye y'imikino. AFCON ribaye irushanwa rya kabiri rya Afurika ryigijwe inyuma habura igihe gito mu mezi 18 ashize. CAF yari yasubitse n'irushanwa ry'abakinnyi bakina imbere mu gihugu CHAN ryo muri 2024 habura iminsi 18 gusa ngo ritangire muri Kenya, Tanzania na Uganda ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa kabiri 2025. Icyo gihe urwego ruyobora umupira w'amaguru muri Afurika rwavuze ko abahanga barwo batanze inama y'uko hakenewe igihe gihagije kugira ngo ibikorwa remezo n'aho imikino izabera bigere ku rwego rwifuzwa. Ku mugabane w'Uburayi mu gihugu cy'Ubwongereza ikipe ya Tottenham iri mu kaga ko kumanuka mu cyiciro cya kabiri mu gihe ibihumbi by'abafana ba Tottenham basohokaga kuri stade yabo igice cya mbere kikirangira ejo nijoro. Nta numwe washidikanyaga ku kaga k'iyo kipe ko kumanuka mu cyiciro cya kabiri nyuma yo gufungura amazamu hakiri kare imbere ya Crystal Palace. Ibitego bitatu by'iyi kipe ya Crystal Palace mu minota 12 gusa y'igice cya mbere byatewe na penalty ndetse n'ikarita itukura yeretswe Mickey van de Ven byatumye ikipe ya Eagle Tudor itakaza undi mukino mu buryo bubabaje. Spurs niyo kipe yonyine yo mu cyiciro cya mbere mu Bwongereza itarabasha gutsinda umukino n'umwe kuva uyu mwaka wa 2026 watangira, ariko Tudor umaze gutsindwa imikino 3 yose kuva yatangira gutoza iyi kipe arashimangira ko iyi kipe iri mu cyerekezo cyiza kandi ko itazamanuka mu cyiciro cya kabiri. Ayo niyo y'imikino nabateguriye uyu munsi. Gendi Yves Bucyana. Mu kiganiro imvo n'imvano twabateguriye kuri uyu wa gatandatu tuzagaruka ku mpaka ziri ku itegeko rishya rijyanye n'imikoreshereze y'umuhanda mu Rwanda. Ntimuzacikwe ni ku munsi w'ejo. Dukomereje mu kiganiro baza muganga twabateguriye kuri uyu mugoroba, mugenzi wacu Yvette Kabatesi yagiranye ikiganiro na muganga Kayitesi Mukara ku ndwara y'umuhaha ifata mu matwi ikunze kugaragara cyane mu bana. Mwiriweho neza. Muri iki cyumweru cyahariwe kuzirikana ubuzima bw'amatwi, ishami ry'umuryango w'abibumbye gita ku buzima rivuga ko miliyoni 466 z'abantu bafite ubumuga bwo kutumva. Mu ndwara ziza ku isonga mu gutera icyo kibazo harimo umuhaha ukunze no kugaragara cyane mu bana. Ubu burwayi rero buterwa n'iki? Ese buravurwa? Turi kumwe na muganga Kayitesi Mukara mu ivuriro Human Hood. Umuhaha ni uburwayi bufata mu matwi, ariko ikimenyetso nyamukuru kigaragara ni ikimenyetso cy'uko amashira arimo gusohoka. Hari ugutwi ko hanze hano tubona na wa mwenge abantu bajya bashyiramo tishikoto ukagera ku ngoma, noneho hirya y'ingoma hari ikindi cyumba cya kabiri, hirya yaho hari ahandi ha gatatu. Ariko umuhaha ufata cya cyumba cya kabiri kiri hagati y'ingoma no hirya, ari nayo mpamvu iyo hagizemo ubwandu bwa bacteria hakorwamo amashira, nk'uko umuntu agira igisebe kikagira amashira.
kubera ko rero iyo haretsemo amashira menshi afite imbaraga araturitsa ingoma igaturika igasigaramo umwenge, ari cyo gihe amashira asohoka. Akenshi usanga n'umubyeyi avuga ngo umwana yarayarira mu gitondo abona hari amashira. Ubwiye ko umuhaha ni uburwayi bwo mu matwi, amashira aturuka mu matwi amaze ibyumweru 2, ariko amashira y'igihe kigufi yawo sinibaze ko mu kinyarwanda yitwa umuhaha nubwo ari uburwayi bwo mu matwi. Rero icyo gihe ibimenyetso bigaragaza umuhaha n'ayo mashira gusa. Kubigaragaza umuhaha yenda ku muntu ureba twavuga amashira no kugabanuka kumva, ariko kwa muganga ho tureba niba harimo umwenge mu ngoma, kubera ko niba nta mwenge uri mu ngoma biravuga ko ya mashira atarimo guturuka mu cyumba cyo hagati, arimo guturuka mu cyumba cyo hanze. Icyo gihe nabwo ari umuhaha, bivuga ko bitandukanye. Uvuze rero ikibazo cyo kugabanuka kumva, ni ikihe kigero umuhaha ushobora kwangiza ugutwi ku buryo umuntu atakumva koko? Umuhaha wenda mu minsi ya mbere akenshi akaba ari gatoya. Uko umuhaha ugenda utavurwa niko wa mwenge ugenda uba munini cyane. Hari ubwo tuvuga ngo perforation cyangwa kenje gato, cyangwa tukavuga umwenge uri total, ingoma yose yaracitse. Byumvikane rero akamaro k'ingoma nuko iyo hajemo ijwi ingoma iranyeganyega, ikanyeganyeza twa tugufa turi hagati mu gutwi, tukanyeganyeza aho ijwi ryakirwa kugira ngo ryoherezwe mu bwonko. Rero iyo warwaye umuhaha ya ngoma igira umwenge, ahasigaye hanyeganyega nago haba hagihari kubera ko hacitse. Bivuga rero uko umwenge wiyongera ubunini niko kumva nabyo bigenda birushaho kuba bibi kurusha. Icya kabiri, ukuyeho ingoma yonyine twa tugufa tw'imbere mu gutwi natwo hari ubwo tumungwa, uko umuhaha utinda twa tugufa turamungwa, kandi twa tugufa nabwo dufite uruhare two kurangurura ijwi. Bivuga rero niba ingoma yaraturitse cyane cyangwa yose, hari uruhare rwo kutumva rubuterwa n'ingoma yaturitse, none hakiyongeraho uruhare rwo kutumva buterwa na twa tugufa two mu matwi natwo twamunzwe. Bivuga ko kuri wa wundi wari kumva bya mild cyangwa leger, wa wundi ufite umuhaha watinze wamunze n'utugufa ashobora no kujya kutumva atari burundu ariko ku kigero gikabije. Noneho hakazaho n'ingaruka z'umuhaha zishobora kwangiza imyakura, igatuma nubwo wanabagwa ya ngoma igasanwa na twa tugufa tugasubizwamo, n'ubundi zakomeza ugira ubumuga kuko imyakura nayo yangiritse. Icyo nimo kuvuga ni iki, biterwa n'igihe umuntu yarangaranye umuhaha, kutumva bishobora kuba bikabije cyangwa byoroshye. Icyo kibazo cy'umuhaha iyo ingoma yagezaho kiravurwa? N'ubundi umuhaha ni ingaruka zo kutavurwa hakiri kare, ariko iyo nshaka kwibutsa abatwumva ni uko umuhaha ukira iyo uvuye hakiri kare, hagakira neza no kumva, ku buryo n'ikindi gihe utazigira umenya ko uyu mwana yigeze arwara umuhaha. Wenda umuntu ashobora kwibaza, abana nibo bibasirwa cyane n'umuhaha cyangwa n'abantu bakuru ni kimwe? Iyo mbonye umuntu mukuru ufite umuhaha bwa mbere, nanjye numva hari ukuntu bintunguye, bigatuma nibaza kuki bibaye. Ariko ku mwana ufite umuhaha ntabwo bitindaho, kuko abana akenshi bakunda kugira indwara zo mu mwanya w'ubuhumekero, ibicurane bihoraho, inkorora zihoraho, bituma bashobora kugira ibibazo byo mu matwi cyane. Ariko ikibabaje ni ukubona umwana ufite umuhaha umaze igihe udakira kuko ativuje. Ari bwo butumwa twifuza ko abantu bamenya ko umuhaha si uko umwana yonsa amashereka menshi, si uko hagiye amazi mu matwi, si uko yarize amarira akajya mu matwi, ni uburwayi. Yego niko bavuga, kandi banavuga ko utavurwa kwa muganga, uvurwa mu kinyarwanda. Dukeneye ko bumva ko umuhaha ni uburwayi nk'uko ikindi icyo ari cyo cyose gifite amashira biba ari uburwayi. Muganga Kayitesi Mukara watubwiraga ku ndwara y'umuhaha ishobora gutera ibibazo byo kutumva. Ni naha rero dusoreje, twibutse ko dukomeza kwakira ibibazo ikigali n'ugasano k'amabaruwa 2790. Email nayo ni bazamuganga@gmail.com. Muramuke neza. Ikiganiro baza muganga nicyo kitugejeje ku musozo w'amakuru tukabateguriye kuri uyu mugoroba. Gusa mbere yo gusoza, reka twongere twibutse ingingo z'ingenzi amakuru yacu yari yibanzeho. Mu Burundi twababwiye ko abana bari gutahuka bava Tanzania uyu mwaka w'amashuri wababereye imfabusa, naho mu Rwanda tubabwira ko gahunda yo gwifunguro abana ku ishuri ari mwe yatumye abana bari barataye amashuri bayagaruka mu. Twibutsa ko mushobora kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu zitandukanye, Facebook na X BBC Gahuza Miryango. Tuboneraho no gushima abakomeje kudukurikira ku rubuga rwacu rwa Facebook Live. Mu gihe turi mu makuru, dushimire Jiza, dushimire Victoire, dushimire Justin ndetse n'abandi batandukanye. Mbibutsa ko mushobora no gukomeza gutanga ibitekerezo ku nkuru tuba twagiye dushyira ku rubuga rwacu rwa
rwa Facebook. Tubonereho kandi no kwibutsa ko mushobora no gusura na website yacu bbc-gahuza.com ko tuba dufite inkuru zigiye zitandukanye. Mwari kumwe nanjye Latifa Mutesi, naho kwanga bw'ibyuma twari kumwe na Maxwell Okoth Onyango. Aya makuru yarahagarariwe na mugenzi wacu Anne Marie niwe mwiza. Thank you.